Kison Raj Ontai. Kison Raj Ontai ni. Nwng o Khumulwngo je aro phaimani bisi bwswk wngkha? Ang de, ang taklai no first phaio. Taklai no? Taklai phaimani bo hai rok nukha? Wngkha tongthokha. Tongthokha. Khumrok barjak nugwi tongthokha. Tani bagwi Kison to aswk chaliya ble, nwng tani bagwi sokpaiya wngma kwlaikha oro? Ang de phaijak ya tei ko jora rok. Phaijak ya maya na? Emni norok tini phaimani le norok bwsa bwtwi khlai de phailai? Family no haio. Family, hwnkhe norok tabuk naimani bisingo mane thangsinai da norok? Iko oko ka thana hinwi no. Norok koita o haplaimani oro? Chwng de iko bisi le yang iko thaiching 12:30 rogo hai hapkana. 12:30 rogo. Je Khumulwng Eco je park ni je tini Saraswati somoyo je lukurok phai tongnai rokno jahate kaham kwrwng khe o bai kheno bisi kwtal, Ingreji bisi kwtal 2025 ni o salni no rwksawi lukurokno nini kwcharmung sikla sikli rokni bagwi tam tongnai message? Iko borokno bo hainai bosoro bo iko berai phainani wngthu naithogo omo. Khumrok barjak naithok naithok no. Akong hambai. Do, do, hambai. Obo haino chini madam sai khwnarkha, obo hai kheno bisi kwrwng kwrwng obo hai kheno lukurok sai sai phailaimani mangpili kasamani. Hwnkhe obo hai kheno Khumulwng je paro sap sap phaikha, bwswk hachalni phaikha, o mangpilikni bisingtwino norokno phunuknani chwng chaitok tongo. Hwnkhe norok bobo hai wngkha mangpilik norok nai tongdi chayawi. Hambai. Biyangni phailaikha norok le? Chwng Kisong se. Kisong? Nwng Khumulwng paro je o Eco Park o phaimani bisi bwswk rok wngkha? Bisi tabuk khe 3 bosor choli tongkha. 3 bosor? Hwnkhe thanai bisini bai taklaini bisi di semana, hai rok? Semana le phaliya ang. Phaliya. Mosi swkang phaijak ta. Nwng khe ki family no phailaikha ta na? Chwng family kaisa ni. Nukya kho da borok le? Borok nukya kho. Nukya kho, nwng yang to nukha, yang chwrai nukya kho ta. Bo nukya kho. O, nwng khe nukjak ta na? Hwnkhe bo bahai rok wngkha tini borok rok da bang? Tini bang belai borok nukmani bang. Bango na? Kaisa sari rok wngkha chaklai glak ta na? Chaglak, chaglak. Chaglak na? Aswk bangnai. Hwnkhe nwng je Khumulwng paro je Eco Park o nwng phaimani bisingtwi lukurokno tamo message tongnai? Tiko kaham khe nai guri thangto anondo khai aswk ta. Jahate party. Jahate party mo party ya khai. Kaham khe thama kasa khai kaham da ba happy khai he da. Bung tang sing mo? Ang khai Bibison Debbarma. Bibison, hambai, thank you. Hambai. Obo kheno mangplik je Khumulwng Eco Park ni je mangplik norokno update je uram uram no chwng obo hai khe phunugwi tongnai jahate sikla sikli rok jahate phaiwi kuno mungsa problem wngya twi je Eco Park ni je kothoma rokno mangplik rokno nokno phunuknani bagwi update je phaimani Nokbar News ni bisingtwi. Hwnkhe obo haino lukurok sai sai je phaimani mangplik kasai phaikha. Hwnkhe tai swrapsa hwnkhe no lukurok bwswk jorotwi borok bangno hwnkhe abo saimaya simna tongglak. Hwnkhe ticket rok kun phuru hwnkhe ba 1 tarik je January je hapaimani 1 tarik rogo hwnkhe ba oroni ticket book je receipt rok coupon rok puchurwi maya hinwi khwnao. Hwnkhe oboni mangplik bo chwng oro uram uram no chwng phunugwi tongo borok bangma bai je ticket coupon rok bo puchurwi maya. Hwnkhe obo haino lukurok tinini salo Saraswati ni salo bwswk bangno hwnkhe obo hai kheno nokno mangplik phunuknani bagwi kothoma obo hai kheno Nokbar News ni bisingtwi norokno phunuknai.